Ya paling kalau udah lapar, haus, buka kulkas. Itu bukan makan, ngadem. Dulu kan nggak ada AC ya kayaknya ya. Jadi buka kulkas yang ngadem. Ke rumah-rumah yang tetangga yang jauh-jauh tuh, sampai mama ribut, jangan jauh-jauh ya main gitu kan, takut kan. Pokoknya deket-deket aja, jangan jauh-jauh gitu. Ya akhirnya main comberan juga. Oh dia ngerekam nih, kakaknya ngerekam nih omongan saya gitu kan. Dia suka gitu. Jadi ya udah, jadi habit itu udah anak-anak udah terbiasa. Didengerin ternyata ya, didengerin nih emaknya yang cerewet ini didengerin ternyata gitu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tribuners. Kembali lagi di podcast Nostalgia Ramadan. Di episode kali ini kita akan banyak mengulik masa kanak-kanak dari Ibu Ayu Laksmi Cynthia Dewi, Kepala Otoritas Jasa Keuangan Provinsi Bengkulu. Seperti apa beliau masa kecil, seperti apa Ramadan yang di era tahun 80-an, kita akan kulik bersama. Selamat pagi, Ibu. Pagi, Mas Beben. Panggilnya Ibu Ayu ya, Bu ya? Boleh. Bu Ayu, sebagai gambaran untuk penonton kita, boleh diceritakan dulu Ibu Ayu nih lahir di mana, masa kecil di mana, dan tempat Ibu kecil itu suasananya seperti apa sih? Sebetulnya masa kecil saya itu biasa-biasa banget Mas Beben, kayak anak-anak kecil pada umumnya lah ya, nggak ada yang spesial gitu kan. Jadi saya juga, aduh saya kayaknya nggak pas deh sebagai karena nggak ada yang ini ya normal anak-anak saat itulah gitu. Saya dari kecil di Palembang, dibesarkan di Palembang, di kota Palembang. Waktu kecil. Karena dulu kan nggak punya gadget ya, nggak kayak sekarang ya. Jadi emang kalau masa kecilnya banyak main dengan adik, karena emang beda setahun dengan saya gitu kan, sama adik, sama tetangga. Hanya itu sih Mas. Kalau anak kecil zaman dulu kan TV juga kayaknya nggak ada yang seru-seru ya zaman dulu kan. Jadi emang main aja dengan tetangga gitu. Itu di era tahun 80-an. Betul 80-an. Berarti daerah perkotaan Ibu Ayu tinggal. Iya, betul. Waktu itu Ibu Ayu masih ingat kalau Ramadan pertama Ibu Ayu saat disuruh orang tua untuk belajar itu apa yang paling diingat? Iya, anak kecil kan pasti ribut ya, lapar, haus tuh pasti itu kan. Awal-awal belajar tuh pasti berat banget. Tapi kayaknya saya tuh nggak pernah yang nakal-nakal curi-curi makan tuh kayaknya enggak deh. Anak baik-baik nih, Nggak yang diam-diam makan tuh enggak gitu. Takut karena kan nanti dimarahin Allah gitu kan, nggak masuk neraka. Jadi itu terngiang-ngiang terus gitu kan. Jadi nggak pernah berani sama adik itu kan. Waktu itu masih berdua nih sama adik gitu kan. Ya paling kalau udah lapar, haus, buka kulkas. Itu bukan makan, ngadem. Dulu kan nggak ada AC ya kayaknya ya. Jadi buka kulkas yang ngadem. Lama di situ. Sampai ibu teriak-teriak, nanti kulkas rusak, katanya dibuka lama-lama gitu kan. Tutup lagi. Botol-botol dulu kan, botol nggak ada dispenser dong. Botol-botol dingin tuh digini-giniin ke leher supaya ya adem gitu-gitu. Gitu-gitu aja sih Mas. Anak-anak kecil lah ya pada umumnya. Ya buka bersama ya. Mama kan juga udah nyiapin, karena mungkin supaya memicu kita mau puasa kali ya. Jadi mau makan apa? Ya disiapin menu-menu yang ya dulu paling ayam goreng udah the best lah ya. Ayam goreng bikin sendiri, nggak kayak sekarang yang banyak resto ya, ada GoFood gitu ya. Tapi suasana sahur yang Bu Ayu ingat saat kecil itu seperti apa sih? Sahur karena tinggal dengan kakek nenek ya, masih serumah dengan kakek nenek ya. Rame sahurnya dengan keluarga besar,
orang tua, adik-adik sama kakek nenek kan rame gitu kan, dan ya namanya orang anak kecil dibangunin sahur kan pasti males lah ya, pasti males. Jadi dulu ibu untuk kita mau puasa ya biasalah kasih insentif ya, menambah semangat. Zaman dulu mungkin berapa ya sehari ya? 500 perak kali ya, zaman itu ya. Gitu ya, itu jadi semangat untuk ditabung sama adik. Nanti penuh celengan ya, celengan itu penuh, pecahin gitu. Kita beli buku. Zaman dulu kan ya itu ya, buku, beli komik. Nah, komik tuh, beli komik. Itu sih Aktivitas yang Bu Ayu lakukan sampai menunggu waktu berbuka apa itu? main sih Mas. Main sama adik tuh. Main apa aja, main apa kelereng. Walaupun cewek-cewek namanya kelereng, main apa yang karet. Dulu kita kalau kita bilangnya yeye. Nah, itu main yeye. Tapi kalau puasa kan cepet haus ya. Jadi nggak lama tiduran lagi gitu aja. Nonton TV kan juga dulu belum seseru sekarang ya. Nggak ada yang untuk anak-anak gitu. Jadi emang main sama adik aja sih Mas. Berdua. Karena adik yang ketiga agak jauh umurnya. Gitu. Jadi emang masak-masakan. Nah, masak-masakan itu. Sama tetangga juga gitu. Tetangga tuh yang laki-laki ya ikut main layangan gitu kan. Seperti itu aja sih. Sampai menunggu waktu berbuka itu artinya lebih banyak bermain sama adik sama kawan-kawan lah Bu. Iya, sama tetangga itu. Ke rumah-rumah yang tetangga yang jauh-jauh tuh sampai mama ribut, jangan jauh-jauh ya main gitu kan, takut kan. Pokoknya yang deket-deket aja, jangan jauh-jauh gitu. Ya akhirnya main comberan juga. Ikut yang cowok-cowok kan pakai saringan itu, itu ikut juga. Itu. Bola bekel, itu bola bekel. Tapi menu spesial saat berbuka puasa itu apa yang diingat? Kalau Palembang ini kan sudah identik lah pempek, Bu. Pasti. Tapi yang betul-betul tradisi di keluarga Ibu Ayu apa itu? Nggak ada yang spesial juga sih ya. Pempek pasti wajib. Kalau orang Palembang kan pasti ada ngirup cuko kan. Tapi karena papa orang Padang, pasti ada menu pedas-pedasnya gitu kan. Wajib tuh pedas-pedas karena harus sukanya pedas, sukanya santan. Jadi kayak sayur nangko gitu kan, ada rendang pasti ada. Yang gitu-gitu pasti ada. Jadi dari kecil udah biasa makan pedas ya. Di umur berapa Ibu Ayu tuh yang ingat bahwa puasanya full? Kayaknya SD udah full deh Mas saya. Iya, SD udah full. Kuat nggak? Kalau nggak kuat setengah hari dulu gitu kan. Ya awal-awal belum, tapi kayaknya SD itu saya udah full. SD kelas 2-3 kali ya, saya juga lupa ya Mas. Tapi seingat saya full, udah kira-kira full, ya. udah full. Tapi di zaman waktu Bu Ayu dulu itu kalau tarawih sudah ada tugas catat-catat ceramah tuh ya. Iya benar. Itu juga ditunggu-tunggu tuh. Karena kan seru tuh. Karena ketemu, bukan ditunggu-tunggu karena mau sholatnya. Justru karena mau ketemu teman-teman yang lain. Udah janjian tuh. Besok kita tarawih lagi. Bawa cemilan ini gitu kan. Nanti bawa botol teh anget gitu kan. Bawa ya snack-snack lah zaman dulu kan. Kita ya orang sholat, kita di belakang nyemil. Seru. Jadi nunggu tarawih itu bukan nunggu untuk sholatnya, nunggu pergi bareng sama orang tua, tapi kita anak-anak di belakang nyemil. Terus juga ada kan itu kan yang kewajiban untuk mencatat gitu kan, terus saling lihat-lihat tadi nulis apa, nyamain gitu Mas. Gitu, itu serunya berburu tanda tangan ustadz gitu ya. Dan serunya ketemu teman-teman aja, janjian. Tapi kalau dari tahun ke tahun menjalani Ramadan, yang paling memorable diingatan Ibu Ayu itu di era tahun berapa? Kalau semuanya memorable ya menurut saya ya, karena masa kecil beda dengan sekarang yang saya juga udah punya anak-anak. Saya harus menanamkan ke mereka ya untuk berpuasa gitu. Sama balik lagi berjuang untuk memahamkan mereka untuk paham gitu kan, kenapa harus puasa gitu kan, lapar nih gitu kan. Itu juga
saya juga jadi ingat orang tua kan juga, jadi saya kasih insentif juga nanti kalau puasanya full ada uang sekian gitu kan, 5.000 kah gitu kan. Anak-anak akhirnya ikut puasa walaupun awal-awal kan seperti biasa ya setengah hari gitu ya, tapi akhir-akhirnya kuat. Ya sama juga akhirnya. Saya jadi ingat kayak waktu kecil kan, buka kulkas lagi, kok sama kayak saya sih. Kayak dejavu ya. Kayak dejavu. Mereka juga buka kulkas, duduk, anak duduk di depan itu banget. Saya bilang kok kayak saya ya jadinya ya. Ingat lagi gitu. Sampai orang tua saya bilang tuh kan, persis kan katanya, kayak waktu kecil kan gitu. Tapi tradisi yang ada di keluarga Bu Ayu sekarang agar nanti anak-anak bisa cerita ke anak cucunya mungkin yang selama Ramadan yang wajib misal buka pertama itu harus kumpul keluarga atau seperti apa Pak? Iya, kalau anak sekarang kan udah banyak agenda bukber ya. Dulu kan mana ada kita. Mereka udah bilang tuh, Bunda, nanti adik mau bukber dengan alumni SD, alumni SN. Enggak, pokoknya kalau seminggu pertama, saya bilang kita di rumah. Seminggu pertama nih. Wah, lama banget seminggu pertama. Seminggu pertama saya bilang. Setelah itu baru kalian mau ini boleh. Jadi alhamdulillah juga kayak tahun ini karena libur sekolah kan. Jadi anak-anak ke sini kemarin ke Bengkulu kita buka puasa bareng. Cuman yang satu masih kuliah di Jogja. Jadi ya masih ada yang terpisah-pisah juga masih ada sih. Tapi yang Bu Ayu tanamkan kepada anak-anak tentang makna Ramadan itu apa? Pastinya kita harus toleransi ya tuh kan, kalau lapar seperti apa gitu kan. Jadi anak-anak sekarang kan dengan gampangnya pesen makanan itu kan, kadang-kadang pesen ini, terus apa mas? Gak habis kan makanannya. Itu saya paling sebel kalau makanannya gak habis. Saya bilang, kalian tahu nggak kalau banyak orang yang nggak bisa makan, sedangkan kalian buang-buang makanan. Jadi kalau apa yang dibeli, apa yang diambil, kadang-kadang kan mau ngambil buka puasa kan kalap ya, ambil ini, terus kadang-kadang pesan lagi. Ntar dulu saya bilang habisin dulu, nanti pesan lagi gampang, gitu kan? Karena apa? Kalau makanannya nggak habis, siapa yang mau makan? Kan? Orang lain nggak mungkin makan, pasti dibuang. Jadi mereka udah terbiasa sekarang untuk pesan sesuai dengan apa porsinya dulu. Nanti boleh pesan lagi ya Bunda. Iya, boleh pesan lagi. Tapi jangan yang langsung pesan semua, enggak. Mereka udah jadi kayak kakaknya gitu. Malah jadi kayak mengganti saya karena saya nggak di Palembang kan. Jadi, Dek, pesannya yang ini aja ya, jangan banyak-banyak. Nanti kalau ada yang nggak habis gimana? Nanti kalau ada habis kita pesan lagi. Oh, saya jadi dia ngerekam nih, kakaknya ngerekam nih omongan saya gitu kan. Dia suka gitu. Jadi udah, jadi habit itu udah anak-anak udah terbiasa. Didengerin ternyata ya, didengerin nih emaknya yang cerewet ini didengerin ternyata gitu kan. Berarti ada Bu Ayu ada 3. perempuan semua? Yang sulung laki-laki. Yang di Jogja itu Pak ya? Di Jogja itu. 2 perempuan di Palembang. Di Palembang. Luar biasa. Artinya di sisa Ramadan ini pisah dulu nih sementara Bu ya? Iya, baru pulang semalam. Karena yang SMP udah masuk sekolah kan. Oh iya. Kemarin karena libur aja mas. Karena libur, udahlah kita buka bersama di sini. Saya bilang, nah ini udah masuk sekolah lagi. Nanti insya Allah biasanya kan kalau menjelang Lebaran kan juga libur lagi. Nah nanti kesini lagi. Oke, Bu Ayu. Ini kan Ramadan memang sesuatu yang kita tunggu-tunggu ya kan, untuk kita sendiri setiap menjalani Ramadan tentu suasananya berbeda-beda. Saya waktu kecil dulu taunya Ramadan itu senang-senang main-main, tapi semakin kesini makna Ramadan ternyata lebih luas. Nah, Bu Ayu sendiri memahami makna Ramadan untuk diri sendiri itu seperti apa? Kalau di usia saya sekarang kayak bersyukur masih bertemu dengan Ramadan, gitu yang paling penting gitu kan. Dan berusaha optimal
apa yang bisa kita lakukan di bulan Ramadan gitu kan, memperbaiki mungkin ibadah juga gitu kan, dan sedekah dioptimalkan ya Mas, karena kan pahalanya juga berlipat di bulan puasa gitu. Kalau yang ada beberapa hal kadang-kadang yang yang apa ya, berubah karena orang tua ayah saya sudah nggak ada, itu kan hal-hal itu yang membuat kadang-kadang berbeda gitu kan, yang kebiasaan yang dulu gitu kan, wah udah nggak lengkap lagi nih gitu kan. Artinya pernah berada di fase yang Ramadan keluarga tidak lengkap, Mbak Ayu ya? Iya, sejak 2022. Bicara nostalgia dengan Ramadan yang hari ini, apalagi Ibu Ayu sekarang diamanahkan sebagai Kepala OJK Provinsi Bengkulu yang tentu kesibukan luar biasa, terpisah pula dengan anak-anak di Palembang. Tips Ibu menjalani Ramadan agar tetap semangat, tetap ibadah jalan, puasa tetap terkerjakan, itu seperti apa, Mbak Ayu? Iya, karena kondisinya udah seperti ini, saya diamanahkan sebagai Kepala OJK Bengkulu. Saya punya keluarga, teman-teman OJK Bengkulu yang harus juga saya perhatikan gitu kan. Jadi saya merasa keluarga saya di Bengkulu juga, saya punya keluarga gitu kan, teman-teman OJK khususnya. Jadi ya nggak ada yang apa ya, maksudnya keluarga saya di Bengkulu ada, keluarga di Palembang ada gitu kan. Kalau saya weekend bisa pulang, saya pulang gitu. Atau kalau tidak ya anak-anak yang kesini gitu kan. Sebisanya saya pulang gitu. Ini tahun keberapa Bu Ayu di Bengkulu? Kedua. Tahun kedua. Puasa kedua. Oke. Kan saat ini orang taunya OJK itu kalau bicara tentang pinjol, kalau ada debt collector. Kalau tupoksi paling khusus dari OJK itu sendiri apa, Bu Ayu? Boleh dijelaskan dulu ke pemirsa gitu. Ya, sesuai dengan amanat undang-undang, OJK itu kan punya tugas, gampangnya kan 3M ya. Mengatur, mengawasi, melindungi. Mengatur dan mengawasi siapa? Tentunya adalah lembaga jasa keuangan gitu kan, atau kami sering singkat LJK gitu. LJK ini ada yang pasti perbankan dan non perbankan. Non perbankan seperti asuransi, gadai, pembiayaan, pasar modal, BPJS, banyaklah seperti itu. Jadi tugas kami adalah tentunya mengatur dan mengawasi lembaga jasa keuangan di Provinsi Bengkulu. Khususnya kalau kami di OJK Bengkulu adalah yang berkantor pusat di Provinsi Bengkulu. Kalau untuk yang melindungi adalah melindungi konsumen. Jadi OJK juga di dua sisi ya, baik di pelaku jasa keuangannya maupun konsumennya. Jadi kayak di kami di OJK sekarang juga banyak sekali menerima pengaduan-pengaduan, Mas Beben, baik tadi yang pinjol atau perilaku jasa keuangan lah ya, yang tidak sesuai dengan ketentuan seperti itu. Jadi kami juga melakukan edukasi kepada masyarakat terkait keuangan atau produk-produk jasa keuangan ke masyarakat di Provinsi Bengkulu. Juga tentunya edukasi terkait misalnya seperti investasi ilegal, pinjaman ilegal atau yang sering gampang kita sebut pinjol. Karena banyak sekali ya korban-korban, khususnya yang sekarang penipuan. Penipuan itu juga sekarang marak sekali korban-korbannya. Hal-hal itulah yang terus kami edukasi ke masyarakat, karena korbannya nggak hanya masyarakat awam yang maaf mungkin pendidikannya kurang, tapi korban-korban penipuan tuh banyak di kalangan-kalangan yang berpendidikan gitu. Karena mungkin lengah aja Mas PBN, lengah, nggak aware aja, ngeklik gitu kan.
Nah itu udah bisa Jadi korban korban scam tadi, Bu, penipuan, ya? betul. Jadi memang kita sekarang harus hati-hati untuk klik sesuatu ya gitu ya, jangan yang nomor nggak dikenal, janganlah. Kalau sekarang saya juga gitu, nggak berani untuk hal-hal yang tidak pasti sekarang dihindari, karena penipuan-penipuan tuh udah pakai AI juga kan sekarang luar biasa Luar ya, biasa ya, betul. mirip sekali dengan orang aslinya gitu. Tentu edukasi itu kan harus terus dilakukan, Bu Ayu. Nah, program-program ke depan yang akan dilakukan oleh OJK dalam terus mengedukasi masyarakat Bengkulu itu seperti apa? Ya, kami punya tim yang melakukan edukasi, tapi kan tim kami nggak banyak, Mas Beben, sehingga kami perlu tangan-tangan pihak ketiga lah ya. Jadi kami juga mengedukasi ke berbagai lapisan masyarakat. Misalnya kami edukasi ke guru, karena kami harapkan guru-guru akan meneruskan transfer knowledge kepada anak muridnya atau kepada saudaranya, tetangganya, seperti itu. Jadi kami harapkan setiap kami edukasi tidak hanya sampai di lingkungannya saja, tapi akan di-share ke berbagai ya tadi. Bu, ya. Betul. Jadi Ayu, kalau ada masyarakat yang ingin melaporkan penipuan atau ada temannya yang mengalami penipuan mau lapor ke OJK, itu kemana lapornya, Bu? Bisa langsung ke kantor OJK, Jalan Pembangunan nomor 4. Itu banyak sekali yang walk-in ke kita sekarang. Jadi makin masif kami edukasi, juga makin banyak, Mas, orang lebih paham, oh ada OJK nih yang bisa menerima pengaduan kami. Tapi kalau masyarakat yang jauh dari Kota Bengkulu, itu bisa langsung juga ke aplikasi APPK, aplikasi Portal Perlindungan Konsumen, ke kontak 157.ojk.go.id. Artinya di situ pun laporan tetap di respon, Bu, ya? Betul, karena ada kewajiban dari Lembaga Jasa Keuangan untuk merespon paling lambat 10 hari kerja sejak pengaduan diterima. Gitu. Kalau Lembaga Jasa Keuangan tidak merespon, itu akan kami berikan sanksi. Kalau dari laporan-laporan yang masuk ke OJK, paling banyak tentang apa dan apa sih? Kalau sekarang yang masuk ke OJK kebanyakan masih tentang perbankan. Perbankan nomor 2 adalah pinjaman online. Gitu. Tapi saya mau memastikan, benar nggak, Bu, kalau pinjaman online yang tidak diawasi oleh OJK itu kita boleh tidak bayar, Bu? Enggak. Jadi gini, kalau yang kami tidak awasi kan bukan di kewenangan kami, dia adalah kriminal ya. Jadi ya kami tidak mengatur yang tidak legal seperti itu ya. Karena itu viral betul, Bu, di media sosial. Iya. Tapi kalau yang legal namanya pinjaman kan wajib ya, Mas, dibayar ya gitu. Oke, baik. Sebelum kita menutup obrolan ini, mungkin closing statement dari Bu Ayu tentang pesan-pesan kepada masyarakat Bengkulu dalam menjalani ibadah Ramadan, dan pesan-pesan kepada masyarakat Bengkulu agar tidak menjadi korban penipuan, dan khususnya apa sih yang bisa OJK imbau kepada masyarakat Provinsi Bengkulu? Silakan, Bu. Baik, kalau untuk bulan Ramadan ya tentunya kita berusaha untuk ibadah kita, puasa kita, mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Puasa kita mungkin bisa lengkap, mudah-mudahan, amin. Ibadah di bulan Ramadan kita upayakan supaya lebih optimal, membaca Al-Quran, di sela-sela kesibukan juga kita sempatkan untuk membaca Al-Quran, seperti itu. Mudah-mudahan makin banyak bulan Ramadan yang kita jalankan itu akan beda, Mas Iban, terasa lebih nikmat ya, seperti itu. Puasa itu bukan beban, jadi udah kayak biasa aja gitu ya. Puasa itu kalau dulu mungkin kayak haus, lapar tuh sangat kerasa. Sekarang setelah makin banyak kita menjalani, ya kayak biasa aja, seperti itu. Dan selanjutnya untuk yang tadi terkait pesan-pesan OJK? Ya, untuk pengaduan konsumen seperti itu, kami dari OJK tentunya
meminta masyarakat untuk sangat berhati-hati terhadap berbagai sekarang modus-modus penipuan. Dulu kan modus penipuannya adalah hadiah atau pembelian online, itu juga banyak. Sekarang makin canggih, Mas. Walaupun mungkin modus-modus itu juga masih ada ya yang kena, tapi sekarang udah makin banyak berbagai link juga yang harus kita waspadai, karena penipuan ini tidak hanya menyasar kepada masyarakat yang berpendidikan rendah dan sebagainya, tapi banyak sekali korban-korbannya juga yang pendidikannya cukup tinggi. Jadi emang mengincar kita lengah gitu kan, tengah malam kita dihubungi, kita panik, kita belum loading gitu ya, di situ kita bisa kena. Jadi waspada, jangan gampang ngeklik ya Mas, dengan di berbagai medsos itu dan juga berbagai isu yang berkembang. Mudah-mudahan masyarakat sekarang lebih cerdas ya. Oke pemirsa Tribun Bengkulu, beberapa hal yang saya rangkum bahwa adalah OJK ini peran utamanya adalah melindungi, Bu ya, mengatur, mengawasi dan melindungi, dan juga bagi masyarakat di Provinsi Bengkulu yang pernah atau menjadi korban penipuan di media online, di media sosial, scamming, itu bisa lapor ke OJK, bisa langsung ke kantor ataupun melalui website resmi OJK. Dan 10 hari setelah melapor itu harus ditanggapi oleh lembaga jasa keuangan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.